Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Televidente, ora nos ta mira den actualidad cuanto hende tin cu ta sufri di nan rudia y nan huesonan, nos ta puntra nos mes kico ta pasando cu e salud di nos hendenan. Riba e tema aki nos ke papia avenochi. Ta honra nos un bia mas cu su presencia un gran amigo, Dòkter Yves Payo Schoop. Dòkter Schoop ta un yu di tera kende a studia medicina na Amsterdam, Hulanda y kende ta eherciendo e funcion di dòkter di famia na Banda Ariba ya pa 34 aña. Banda di su praktijk diario e ta educa studiantenan di Facultad di Medicina Internacional na momento cu nan mester drenta clinica of ora cu nan mester core stage cerca un dòkter di cas of specialista local. P'esey nos ker aprobecha pa duna un bon bini awe na Dòkter Payo un bia mas pa honra nos ku bo presencia. Danki di a bini. Lupi, danki pa tin bini den bo programa prestigioso un bia mas. Bo mesa pa mi semper un placer di ta cerca bo den programa, anto dispuesto pa duna informacion na nos pueblo. Semper Dòkter su lema di bida ta Pa e lead by example, pues e ta pone accion semper tras di su palabra y su principionan. Esaki ta Dòkter Schoop. Amen, amen. Y Cheers to banda that. di, exactamente, y banda di Dòkter Schoop nos tin tambe otro dòkter tambe jong di nos, kende ta Dòkter Arjuna Victor José Lorenzo Antonio Pieternella Helberg. Para que no se pierda. La nueva generacion. Homber na, bo a pone mi kora mi mama ku mi tata no ta pone boshe nober na nos. Otro dokter yu di Kòrsou tambe ku nos tabatin e plaser di konosé na hap, huisartsenpost banda di CMC kaminda e ta traha. Mi ta kòrda mi yega un anochi malu maña ku e a atendé mi pai. Asina nos a konosé otro. Dòkter Peter Nelle a studia na Costa Rica, televidente, i tambe a gradua na Universidat Autónomo de Centroamérica, UACA, i a hasi su internado na Clínica Bíblica, hospital privá einan mes. E tin un aña kaba ku ta traha komo dòkter di kas i tin aktualmente 35 aña di edat. Pichoncito, no dòkter Payo? Bon nochi, dòkter. Bon bini huntu ku nos. Danki pa invitashon, Lupe. Di berdad mi ta hopi contento y mi ta spera cu esaki ta un di hopi bianan cu mi worde invita manera Dòkter Payo pa cualkier di temanan di medicina. Sigur, sigur, sigur. Nos lo ban haciendo. Anto mi ta manager di Dòkter Payo tambe. Ora ladies nan ta cuminsa bula su trata, mi ta su manager. No, esey ta un wega cu mi ta haci semper televidente pasobra semper mi ta gusta haci mi. Mi weganan ku mi invitadonan, no? Den e kaso aki. Mester por. Mester por ta, no? Nos mester. E, ami lamentablemente e humor venezolano semper ta sali for mi, mi por yuda. Awor, dòkter, si nos ban kai un ratu den kapson, nos a titulá e tema djawe-nochi, Dikon tin tantu hende tin problema di rudianan i nan wesonan, no? Ta kos ku bo ta tende masha hopi mes aktualmente. Dòkter Payo, den dòkter su práktika di diario, dòkter ta haña hopi hende ta bin ku e problemanan aki? Sigur, sigur. Lei mi kuminsá na bisa, Lupe, ku e área di problema di wesunan ta un área asta neglishá den nos mundu di medisina. Nos ta konsentrá riba malesanan kardiovaskular, riba malesanan króniko, riba malesanan infeksioso, pandemia, etsetera. I nos ta lubidá ku e envehesimientu ku ta bayendo awor mas leu ku ántes, ku nos ta bibando mas largu, ku esei tin konsekuensianan pa nos wesunan ku no ta yando sufisiente atenshon kompará ku e otro malesanan ku mi a menshoná. Por ehèmpel, envehesimientu ta trese kuné ku bo wesunan ta bai pèrdè abilidat di apsorbá e kalki I e mineralnan ki tin mester p'e keda fuerte sufisiente pa karga bo. Pasobra ta bo wesunan ta karga bo kurpa. I prinsipalmente hende muhé, ku ora nan pasa e edat di premenopousa drenta menopousa, einanan e falta di hormona oestrogeno ku nan tin ta debilitá nan wesunan. Dus nan ta bai tin mester mas tantu ku ora nan ta den edatnan fértil, e uso di kalki. e uso di mineralnan nesesario pa yuda mantené e wesunan fuerte. Dikon? Pasobra ora bo wesu debilitá asina di e forma ku e ta pèrdè e abilidat pa apsorbá kalki ku mineral, e ta bira loke nos yama osteopenia, falta di e mineral i e kalki, òf osteoporosis, ku el a asta bira bròs. Anto ku ora bo nos. Esei ta mas erg ku Mas erg ku osteopenia. Si osteopenia ta pèrdida, osteoporosis ta pèrdida grave. Imaginá bo. Anto einan e wesu bira asina frágil ku un trouma chikitu por kibr'é. Anto kiko ta e peliger di mas grandi? Nos tin miedu ora ku bo ta kai den kas, bo a kibra bo heup. Ora bo kibra bo heup, bo tin wòrdu operá, bo tin edat haltu kaba, tin ku wak e riesgonan di operashon, etsetera, etsetera. Ke mende ta hopi neglishá ku nos no ta poniendo hopi atenshon na esei. Ta bisa mi ta kontentu ku tin e programa aki di Lupe, nos por pone un tiki énfasis riba e parti aki. Dus, nos por conclui den e caso no Dòkter Payo cu e motibo real cu tin tantisimo hende den actualidad anto cu ta sufri di nan rudianan dus ta pa e negligencia aki cu no a wòrdu tuma na cuenta manera Sí, mester. anto awor aki nan a cuminsa bira consciente, so cada rato ta tene wende cay na cas kibra heup mester a wòrdu opera, ortopedico mester a bay opera pura of wara e siguiente dia pa oper'e, pero tambe bo tin cu dor di envejecimiento mas tanto e wesonan ta gasta. Sí. Awor bon, Caminda dos hueso topa otro nos tin un scarnier. Anto e scarnier ta caminda nos tin cu pone nos haci nos mobil, pone nos move. Anto o einanan tin riba e huesonan semper un laag di kraakbeen cu ta esun e cartilago cu ta pone e flexibilidad meimei dje huesonan. Na momento cu esey gasta, huesonan ta cuminsa sunchi otro, cuminsa raspa riba otro. Esey ta doloroso. E ta doloroso pasobra e wesu semper tin un vlies rond di dje ku ta hopi sensibel. Ok? E wesu mes no tin hopi sensibilidat, pero e vlies rond di dje si. Anto ora e pèrdè e kartilago ku nan kuminsá raspa riba otro, nan ta gasta otro mas lié. Anto e nan bo ta haña ku e persona no por subi trapi na drechi, E persona no por mobilisá su mes na drechi. E persona un poco un baile, ni den cas baila un rato, pasobra dolornan di rudia, principalmente mas tanto esey ta sosode, ta cansa nan. Esey nos yama osteoartrosis. Gastá di wesonan den bo scarnirnan. Exactamente. Bel, mi ta pensa cu ta hopi explícito televidente pa esnan cu no tabata sa e parti aki. Awor, Dòkter Pieternella, Dòkter ta kere ku alimentashon tambe ta hunga un ròl den esaki òf pasobra hende mes no ta kuida su mes? Ok, ta importante pa hendenan kòrda di ku den medisina tin loke nos ta yama e trifektanan di ku kambionan di estilo di bida ta importante pa tur tipo di enfermedat. Entonces, eventualmente kon ku bo mir'el e ta importante e alimentashon. E pregunta ta ki tipo di alimentashon ta esun ku por yuda kontra di esaki òf pa prevení e tipo di patologianan aki òf enfermedatnan? Tantu komo di wesu komo kualke otro mas ku tin. Ya. Awor, na Costa Rica esaki tabata e kaso tambe den nan poblashon, ya ku bo biba nan, bo studia nan hopi tempu? Sí. No ta importá den kua poblashon nos ta, nos tur tin e mesun tipo di problemanan praktikamente. Dus, E ta un problema mundial, sí. Kisas na medidanan mas òf ménos. Pasobra tin un komponente genétiko tambe ku ta hunga ròl, pero tur kaminda lo ta meko. Es mas, operashonnan di tantu komo wesonan di rudia komo wesonan di kadera ta e operashonnan ku ta wòrdu mas hasi na nivel mundial, semper nan ta den e tòp diesnan. Imaginá bo. Awor, Dòkter Payo, ora nos ta papia di tur e desgastenan aki, nos sa kiko ta nan riesgo den e kos aki, aparte di lokual ku nos a komentá kaba? Sí. Bo ya manera bo a indiká e ta bira un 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 hende por yega den isolashon sosial eh. So bo sali bai un kaminda mas, osea tin difikultat pa kana, e tin ku bai den un ròlstul por ta òf e tin bai kana ku kruk, Pèrdida di su etcetera. outonomia. Sí, Korekto. eksaktamente. Pèrdida di? Di su outonomia. E mes por disidí unda e ta bai ni nada pasobra e ta dependé di otro hende pa yud'é, etcetera. Keme tur esakinan ta. E e kos ku por kondusí na un isolashon sosial, anto naturalmente ora e desgaste sigui kana, anto bo no buska un solushon p'e trempan, anto bo ta haña ku bo ta yega na un fase ku bo tin bai buska un rudia falsu por ehèmpel, ya, òf un heup falsu, asina. Dus e ta esei ta e riesgonan ku tin. Mi tin ku mi tin ku indiká tambe ku bo ta mira hopi bia e desgaste ta bin tambe dor di obesidat. Korekto. Dus e manera kolega a bisa hoy e asuntu di e alimentashon ta hopi importante pa bo mantené un peso razonabel, un peso ku den kurso di añanan no ta pone muchu peso riba bo skarnirnan. Tin sierto deportenan tambe ku nan ta ehersé ku ta trese mas desgaste na nan skarnir ku nan ta kere ta trese benefisio. Por ehempel un jògmentu. Ta asina tantu peso riba bo skardina di bo enkel, di bo rudia. Deportenan di alto impacto. Exactamente. Bo comprende? Anto esey ta pone cu bo tin bisa, Hepa, mi tin cu haci deportenan solamente si mi tin algo di gana cune. Mi tin gana un medaya, mi tin gana un honor, mi tin gana un salario, eh, pasobra mi ta profesional of semi-profesional. Si bo ta haci el recreativo, mi no ta recomenda bo haci e tipo di ehercicionan aki largo tempo, pasobra nan ta bay trece desgaste di bo, di bo skardina. Igual si nos ke papia di otro etiologianan cu ta Kosnan ku por kousa problema laga nos papia den e kas aki rudia, bo tin tambe sierto infekshonnan ku por duna problema di rudia, bo tin e problemanan di inflamashon i manera Dòkter Pae tabata menshonando testnan mekániko. Pero tambe aksidentenan traumatiko tambe por hiba na problema di rudia òf kualkier problemanan osteomekániko ku bo por tin òf osteomuskular. Awor ta kiko ta e kosnan ku ta hasi ku e ta inflamashonnan rudia? Osea ku. Ok. Di igual manera laga nos recorda di cu inflamacion ta un tipo di respuesta di nos curpa, ta un respuesta tanto di defensa pero tambe ta un respuesta patologico, dus como tal cualkier cos cu ta un molester p'e por riba nos inflamacion y cierto enfermedadesnan manera entre otro artritis reumatoide tambe por duna inflamacion. Reumatismo, si. Reumatismo ta un inflamacion cronico o pa un inflamacion agudo. Sea dor di un bacteria of dor di un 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 a bisa un peso di mas eh bo a bo a haci un ehercicio di mas bo a para di mas bo a para stica henter dia e por causa bo ya caba un inflamacion eh osea un sorto di mecanismo di defensa ta pa e cos no bay wordo surpasa e limite. Curiosamente mi ta supone loke hopi di nos televidentenan no sa ta di cu inflamacion despues ta pone di cu ta bin un desgaste. E tehido, den kaso ki e kartílago, ta kuminsá bira duru, anto ta haña fibrosis, anto ta hasi di ku e movimentunan ta bira mas difísil. Entonces esaki tambe ta hiba ku lo bo tin mas doló i poko poko mas desgaste. Entonces e ta tòg algu ku una bes ke kuminsá, mihó bo stòp e mas leu ku ta posibel pasobra despues e ta bira króniko. Exacto. Awor, Dòkter Payo, kua ta e edat promedio ku un hende ta kuminsá sinti molèstia di su rudianan i òf wesonan i kiko ta e akshon mediato ku ta ser konsehá na ne pa esaki no sigui avansá? Sí. Bon, mayoria bia bo ta mira el ora nan pasa sinkuenta aña. Mas o menos bo pasa sinkuenta aña, rara bes despues di kuarenta, pero mas tantu despues di sinkuenta aña bo ta kuminsá mira ku bo ta mira ku e wesonan a kuminsá pèrdè kartilago, anto bo por saka potrèt. Bo por hasi un sonografia, bo mira kon leu e desaroyo ei ta, pa bo sa ku bo tin ku tuma akshon, si òf no. Anto, hopi bia tin tempu di espera largu pa bo haña tratamentunan serka ortopédikonan pa bo por haña un solushon, nan bisa, a largo plaso. Anto esei ta pone ku hopi bia bo tin bai kuminsá buska alternativanan. Tin por ehèmpel sierto kalmantenan ku bo tin ku bai usa pa aliviá bo doló, si no bo no por move. Di otro banda, e kalmantenan tin riesgo ku nan por afektá bo nir. Nan por Ta lokual ku mi ta tene hopi, ku nan ta bisa tin sierto kosnan ku bo no por bebe. Eksaktamente, na largu tempu. Bo por un ratu kòrtiku pa bai inflamashon, pa bai doló, pero bo tin ku us'é hopi largu, e ta bai tin su side effect riba otro órganonan ku por duna bo mas problema despues. Of den kaso si bo tabatin un comorbilidad caba cu ta nifica cu bo ta tin otro enfermedad, laga nos bisa cardiaco of bo ta usa bloedverdunning, ta bes un tiki mas dificil pa nan por usa cierto dia calmantenan, yamando AINES den e caso aki, pa por yuda kesey. Dus, entre mas lia bo cuminsa, entre mas yong bo cuminsa tratel e mas miho. Igual, manera dokter tabata menciona, tin cierto piconan tambe, depende cua ta e razon cu bo ta yando E doló di artikulashon òf doló óseo òf doló muskular, kua ku ta tipo di doló, tin diferente rasonnan ku bo tin. Si ta pa kousanan troumátiko òf pa kousanan mekániko, kousanan di ku bo ta hasiendo ehersisio, bo tin luksashon, esakinan ta esnan ku hopi bia ta kuminsá na edatnan mas yòn. Anto ta asina bo ta hendenan ku tin problemanan di rodia pa vários aña i nunka nan a hasi nada, anto ora nan bira grandi ta lat kaba. Exactamente. Sí, ke meni ami ta bisa, fe ora bo tin kuarenta plus òf sinkuenta plus i bo ta sinti molèster, Den kualke di bo skarnir, e por ta bo schouder, e por ta bo elleboog, e por ta bo rudia, e por ta bo heup, e por ta bo Bo lomba. Bo lomba, loke sea, bo mester por buska pa find out ki ta pasando. Pasobra mas trempan bo kuminsá ku un tratamentu, anto djis aki lo mi ke bai bèk riba un tratamentu alternativo, si Lupe ta duna espasio pa esei, anto e ora ei bo ta prevení pa e bira mas pió. Pasobra bo por parti e artrosis, e gastá di e wesu, den kuater fase. Eh, anto poko poko bo ta mira kon el a keda bira mas severo, mas severo, mas severo. I hopi bia nos kurpa ta papia ku nos, no? Exactamente. Anto nos ta keda, nos ta pone, si, neglisha, nos ta pone atencion, anto ya, despues ora ku nos bai a ta lat kaba. Wel, nos ta pasa rat pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante nan televidente. Un chis nos ta bek mas ku nos interesante tema djawe nochi, dikon tin tantu hende ta sufri di nan rudia i wesunan? Nos ta bin bek un chis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Si bo ke disfrutá di un bon biña kora Red Blend numero un di California pa mima mama kuné pa Moederdag, lea aña siñ'é. Na kompra di un bòter yena bo datonan bent'é den buzon i konkursá pa un regalo inolvidabel pa duna mamai, Apothic Rich and Smooth. Mas ku un biña. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Bisiña, bo ta ei? Oh, bisiña, tu gosta boi? Sí. Oh, bo dun telefòn nobo, ei. Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bai duna mi, nan ta bai yuda mi p'aki. Pero bo papel lo mester ta na òrdu si, pa bo por apliká. Ey, esei no ta bo stul? Nan tortando bo stul. Sí, ta mi stul, pero nan no tortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inskribí? Promé, ku ora bo ta bo papelnan na òrdu, anto apliká na mi kas awor. Tur kos riba internet, masha lihe i fásil. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn, yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku sesenta aña den man di e mesun famia rinkonero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenet i baño privá i ku dos restorant na e mesun lokalidat, p'esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Dikon tin tantu hende ku ta sufri di nan rudia i nan wesonan? Mi tabata kere hasi un pregunta na Dòkter Pieternella, kiko ta e kosnan ku tantu un hende hòmber komo un hende muhé mester hasi pa no tin di yega sufri di nan rudianan? I mi ta kere ku e programa aki ta esnan bisa no hasi deporte, pero den kaso di muher lo ta importante pa kuminsá asina bo ta entrando edatnan premenopáusiko pa menopáusiko pa kuminsá hasi bo kontrolnan hormonal i tambe pa hasi tèstnan di wesu ku ta imagenologia, tantu rayos X komo un MRI si esei ta posibel hopi biaha esaki ta un tiki mas difísil pa hasi pa mira kon e kondishon di e wesunan ta. I den kaso di hende hòmber atrobe ta mesun kos, den e kaso aki e solamente di ku nos tin un tiki mas tempu pa yega na esei. Sí. Den kaso di hende muhé mi ke agregá ku na momentu ku bo ta sospechá ku bo wesonan a kuminsá bira bròs, pasobra bo ta pèrdiendo mineral i kalsium, e tèst mas mihó pa bo hasi ta un DEXA scan. E DEXA scan ta wak e dichtheid di bo wesu, dus e kompaktheid di bo wesu, e ta midi e mineral, anto esei ta duna un skor. Kaminda e ta e ta mustra bo asta ki kon grandi bo riesgo ta pa si bo kai bo paña un fraktura si òf no. Pues e ta e ta ègt mustra bo ku bo tin bai tuma akshon. Enton tin remedinan ku ta yuda bo fortifiká e wesu dor di apsorbá e kalki i e mineralnan mas mihó. Enton bo tin di diferente forma. Bo tin remedinan ku bo tin usa semanal, bo tin remedinan ku bo tin usa un bia pa luna i bo tin remedi ku bo ta usa un bia pa aña, via di un infuus por ehèmpel. Right? Bo ta keda sirkulá den bo kurpa henter un aña i sòru pa tur e wesunan wòrdu apsorbá. Pero esei ta mas den man di spesialista. Via di dòkternan na kas nos por skibi remedinan ku bo usa semanal, nos por usa remedinan e kalki tambe bo por usa diario. Bo mester wak tambe naturalmente kiko ta e riesgo ku hende por tin despues ku muchu kalki den su kurpa, si no tin otro riesgo pa haña piedra etcetera. Asina ki bo tin ku balansá e kos. Keda bai ku ami semper ta bisa hende muhénan, pasobra ora bo hende muhé manera di drenta menopausia tin e riesgo ku tin. Ami semper ta bisa nan, e luna ku bo ta hasi aña, ta e luna ku bo tin ku regalá bo mes tur e screeningnan pa bo salú. Ku ta bo baarmoedermond, bo pechunan, bo wesu, bo hormonanan. Bo sanger, tur kos. Sí, pasobra Regalá bo mes den bo nos tin un luna di bentana tambe, no, dòkter? Dus nos tin un bentana ku si bo no hasié den e próksimo sinku añanan despues, te na ora ku bo hasié mes e no ta bai ta mesun efektivo, tin ora e no ta efektivo mes mas. Exactamente. Dus bo tin un periodo, dus mi no ke pa e televidentenan ku ta bai skuchando kere di ku nan ta lat algun, No. pero e efektividat ta bai baha, pero tur ganashi ku bo por tin ta ganashi extra riba e pèrdida ku lo bo por tin Den caso si bo no haci nada di ropa. Pero normalmente e DEXA scan ora ta un specialista tin cu manda e pashente sea of dokter di cas. No, e cos di mas tristo ta cu e DEXA scan no ta worde paga door di e seguronan. No. No, e persona mes tin cu pag'ele. Berdad, ta asina caro e ta costoso? E tin su, e tin su gasto di dosha i cincuenta florin. Sí. Sí. Pero ya, si bo, bo salú mi ta pensa. Exactamente. No tin prijs, pasobra si nos tin pa nos gasta den un carnaval cu trahenan costoso, pa nos bai un casino, pa nos bai un seú, pa loke sea, nos mester por tin pa nos salú, sí. etcétera, si. Exactamente, e ultimo telefonnan celular di moda, nos mester gasta na nos salud ku ta mas importante, no? Awor Dòkter Pieternella atrobe, ki remedio òf suplemento ta konsehabel pa un pashènt tuma òf bebe pa evitá yega na desgaste di su rudianan? Tin algun remedi, dus nos ta ainda ta bay studiando kiko ta bay ta na respuestanan. Un di e komponentenan ta e ásido hialuróniko ku tin den e kartílagonan, kual nos ta suplement'é tantu via di un inyekshon òf via oral. Esakinan a demostrá di tin hopi avansesnan òf hopi bon benefisionan pa sierto pashèntnan. Otro kos ku nos ta bezig ta tresiendo dilanti awor ta e stem cellsnan, mi no sa si boso a skucha di esakinan, ku ta e selulanan madresnan kual bo por wòrdu injektá direktamente den e área kaminda tin e kartílago anto ta regenerá esei. Dus esei ta un tiki mas avansá pero nos bisa di ku Tantu e bebementu di kalsio komo e bebementu di e ásido hialuróniko no tin hopi estudio pa demostrá di ku pa tur pashènt lo ta mesun kos. Pero ora ku hende mester apliká esun ku dòkter ta bisa no no ta nesesario pa yega na un operashon di rudia, bijvoorbeeld? Esei ta e kos. E operashon di rudia semper lo yega. E úniko ku a demostrá di ku e por sea retras'é òf yega na e punto ku no mester di dje òf te asta Bo ta bisa regenerá, no regenerá e daño ku tabata tin kaba, ta e stem cells. Celula madre, si, celula madre, si. Meimei di e dos bo tin un fase, eh, pasobra e spesialista por skohe pa hinka un tiki gel den bo rudia, un tiki zeta nan bo ta bisa den e motor. Plasma, de plasma ku nan ta bisa. No, e plasma ta bini despues, si. E gel ta e hyaluronic gel, hyaluronic zuur ku el a menshoná, bo por hinka den dje. E no ta algu di bo kurpa mes, bo kurpa ta bai rechas'é, anto e ta e ta e ta gasta mas lie. Huntu kuné bo ta usa por ta oral òf inyekshon di hialuronzuur, plus bo por usa glucosamine, ku tambe ta un di e supstansianan ku ta yuda formashon dje kartilago. Anto bo tin e selula madre ku ta algu masha kostoso mes, ku bo no ta haña na Kòrsou no tine, Colombia tine, Venezuela tine, Merka tine, bastante kostoso. Nos ta papia di miles di dòlernan ku bo tin ku paga pa bo hasiel. I e no ta solamente pa desgaste di rudia pero pa diferente otro malesanan. Nan ta hasta us'el pa regenerashon den pankreas pa hende nan ku tin diabetes. Bo komprende? Pero ke men awor, dus ora ku pasobra mi tin un primo ku a bisa mi ku el a hasiel na Colombia pa su rudianan. El a bisa un rudia mi a bisa di e ta bai pa e otro. E di su rudia keda manera di un mucha perfecto. Ora mi pregunta ta ke una bes ke se wòrdu hasi e tin mester di opera mas tòg o ta keda riesgo tòg? No, no, no. Wak, e ta, e ta un tratamentu ku depende ku e regenerashon ta bai ta nunka manera Dios ta trae pa bo. Eh, dus e ta bai ta un ku bo ta gasta mas lihe tòg. Anto despues di tempu bo tin ku bolbe kisas ripitié, pero bo ta ripitié sin mester operashon. Kòrda bo, operashon mester ta bo ultimo rekurso. Eh, nos komo médiko tambe ta siña operashon ta ultimo rekurso. Behalve den kasonan di kosnan urgente ku tin mester. Por ehèmpel, un apendisitis sin tin e último rekurso. Ta direktamente pero solo ba. Right? Pero na Kòrsou loke si ta posibel anto esei ta posibel ta e plasma terapie. Right? Anto e plasma ku nos ta usa bo propio sanger pa nos saka plaketasnan for e dje ku tin e faktornan di kresimentu. Anto esei nos ta hinka bèk den bo rudia pa e por duna tòg un formashon nobo di e kartilago. Anto bo, si bo tin un tiki suerte, despues di un bon orashon, bo tin un tiki suerte ku den e sanger ei ta tin un par di selula madre, so den bo sanger tin hopi, ta mas den bo wesunan, bo beenmerg, etcetera, pero si pa kolmo ta tin un, dos, tres ei dennan, bo éxito ta bai ta mucho mas grandi. Exactamente, exactamente. Bo comprende? Awor, kiko ta manera di un kaso, ora bo ta papia di e tratamentu ku nos ta hablando espesífikamente, Kiko ta pasa kende nan bevoi ku nan pianan ta kuminsá ta deformá, ke rudianan ta bira manera X-beentjes? Bargo ku baro. Abli? Ke esei ta definitivamente ta operashon mes e ta rekerí, Sí, no? pasobra ya einan el a el a bai asina leu, e desgaste a bai asina leu ku el a kuminsá kambia di posishon. Sí, Bo pasobra komprendé? tin ta bira X i tin ta bira O. O, Mi ta korekto. mi ta bolbe aki un rato, pasobra nos ta pensa riba wesu manera algu sólido, pero nos ta kòrda ke ta bin koko mata. Dus wesu hasta ora ku bo ta grandi te ainda e ta maleabel. E por cambia y e por desforma su mes, pero tambe tin cierto terapianan cu por p'e bek na su lugar, solamente cu ta tarda un tiki mas tanto. Semper den e caso di ki un operacion ta esun cu ta a demostra di tin miho resultado, pero posiblemente nos lo yega na cierto tratamentonan menos invasivo pa nan tambe. Ki dokter ta pensa? Awor aki tin un tin un investigacion, un estudio tumando lugar na Hulanda, caminda nan ke bay evita e operacionnan den futuro. Ah, si? Si, si, si. Awor aki nan ta, nan ta. Maske kende tin e pia deformá, Sí. ta kon nan ta hasié. Sí, pasobra nan ta bin ku, nan ta usando awor aki un estudio. Mi nan ta hinka sierto pènchinan den bo wesunan, anto nan ta kita nan fi otro. Sí, dor di kita nan fi otro, dor di sierto preshon ku nan ta ehersé, kita nan fi otro ta duna bo atrobe despues di tempu mas espasio Pa bo mobilidat keda bon sin tin mester yega na e desgaste nivel kuatro ku bo mester di un operashon. Atrobe paso Pero wesu e ta ta den un maleabel. estudio ainda i no nos ta tin resultado di dje. Wesu ketu bai ta maleabel, bo por tòg pone bèk forma un tiki. Sí, ta así. Bo bo manipulá lo bisa su kresementu un tiki mas. Sí, mi ta bisa bo ta mira ku ya, ku tempu ta hopi kos ta kambia ta bini. Sigur. Pero ya, mi ta bisa ku den un kaso di un operashon al ménos tin hendenan ku Ta bisa mi ku nan ta felis ku nan a operá nan rudianan pasobra ku awor e ki nan bida ta si pa Pero nan ta bisa tambe ku un hende ora e operá su rudia no dòkter e no mag kai, esei ta den kaso ku ora nan pone mitá rudia òf rudia kompleto su hende kai anto No, esei semper un hende mester evitá pa kai. Sí, Mi ta bisa, mi ta bisa semper si bo tin riesgo pa kai, sòru pa semper anochi por ehèmpel tin un lanta bai tualèt, sòru pa tin lus, mas un lus chikitu pa bo mira. Wak pa bo sa presis unda bo buta bo matanan, bo stulnan, ku por bo ta kana, pa bo tin sufisiente iluminashon pa bo por yega bo baño, pa bo tin kos pa bo sostené na dje. Si bo tin un looprek òf un vierpoot òf loke sea, pa evitá e kaida. Pasobra e kaida ta esun ku ta bai trese un revalidacion muchu mas largu ku bo tin mester. Pasobra por bisa un hende ku wòrdu operá di su rudia kaba, antes mester yega na kai. Ta bèrdat ku no por bolbe hasi un di dos operashon, bolbe pone un di otro protesis nobo otro Por, ta algu masha kostoso. Sí, pa hasi di dos biaha? No, dus loke ami sa di ku den mi estudi, e operashon tin su kantidat di biaha ku bo por hasié. Práktikamente ta un dos. Sí, dor bo tin un bora den e wesu, bo tin hinka e material aden, pero sí, esei ta algu kostoso. E material so ta kosta bo un 8000 pa 12.000 dòler. Imagina bo. Sí. Pero laga nos bisa di ku sèn no tabata ta e problema, si tin un límite di kuantu bia bo por hasi operashon. Dus den e kaso aki no ta e kaida ta e problema, pero laga nos bisa di ku si bo kai anto bo yega na e punto kaminda e operashon daña, pero tin ku kita tur kos, hasi un di mas i no tin un di dos chèns mas despues di esei. Awor, na ki momento nan ta pone mitá rudia i na otro rudia kompleto? Esei si ta algo ortopédiko. Sí, ma ta depende, sí, ta depende di e desgaste. Ortopédiko, sí. Si e desgaste Depende ta kon e hopi, wesu su kondishon nan ta, ta hasi un parsial. Si e desgaste ta kompleto, nan ta hasi un inkompleto. Entonces e ta mas bien mará na e tipo di desgaste, e ortopédikonan lo tuma un evaluashon i nan lo disidí over esaki. Awor nos a papia di e osteoartrosis i e osteoporosis. Ku ki ora un hende ta hañ'é i bou di ki sirkunstansha e ta hañ'é? Sí, Nos bo no tin ki mas amplio riba dje? E osteoartrosis ta e gastá, e desgaste ku bo ta haña. Momento ku no tin e kartílago. Sí. E pèrdida di e kraakbeen ta esun ku ta trese e problema mayor, anto ku bo ke regener'é. Manera mi a bisa kaba ku plasma lo bo por regener'é. No tin ora di bai den eksterior mas pasobra mi mes ta hasi tratamentu si ta nesesario pa mi pashèntnan. Anto Den den kaso ku e tin osteoporosis si, ta ku medikamento so. Esun ku dòkter mes ta hasi ku pashèntnan, esei ta kuantu tempu ta dura? Kuantu seshonnan tin ku haña ora ei? Bon, ami tin un bisa ku mi tin éksito di kantidat ta ku mi a hasi, mi tin un éksito di 90%, 10 no ta bai bon di kada shen ku a wòrdu hasi, na modo di bisa. Anto mi ta mira ku nan tin un ventaha di dos pa dos aña i mei. Pero e ta mas pa hendenan ku no ke operá. Pendenan ku no por operá so tin otro otro kontraindikashonnan awor menshoná kardial etsetera òf esunnan ku tin ku warda muchu pa nan yega na operashon. Tin bia bo e tempu di espera pa operashon ta asina largu. Por ehèmpel na Hulanda tempu di espera pa operashon ta mas ku un aña. Mi tin hendenan ta bin fe Hulanda bin tuma e tratamentu. Mi tin un bòksdó ku tin ku sigui bòks anto e tin ku bin pasobra e rudianan ta kans'é ta bin tuma e tratamentu. Awor despues di 2 aña lo bel mi sa mi ta bin bek atrobe. Pasobra mi ta un ventaha toch di 2 aña ku su mobilidat i su deporte ku tin ku hasi ta keda sigui normal. No, nos a bisa ku osteoporosis den e kaso ku e weso ta bira bros. Si, bros, korekto. Den e kaso ku orita kon ta bisa. E medikamento nos tin p'e, anto kuida pa bo no haña un fraktura. Pero pa e yega na e estado di bira bros ta pasobra ta hopi hende mester ta deskuidá su mes, no? No, no, no. Kela pasa No, nos a bisa ku hende muhé, hende muhé manera e drenta e fase menopausal, su wesonan ta kuminsá bira bros. Pasobra el a pèrdè su ostrogena. E no tin produkshon mas den su saku Pero di e hecho webunan. ku e tabata na, e kon ta bisa, ku e tabata na estado ku tur e ku ekseso di kar un baby, tur e kosnan ei tur no ta yuda, no? No, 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 pasobra e hormon t'ei ainda. Ora bon, fe ora e hende muhé drenta menopausa el a pèrdè su nivel di oestrogeno, su kuero ta kuminsá bira delegá. Kuminsá haña ploi, pata de gayos, e wesu tambe ta bai atras. Estrógeno ta yuda tambe ku e parti kardiako. Exactamente. P'esei despues di menopausa tin mas tantu chèns ku e muhé ta haña atake di kurason. Sí. Ya, dus, anto bo no por bai, bo no por bai bisa wèl, hey, bo a pèrdè hormona, nos ta yena bo kuné. No, pasobra tin riesgo pa duna bo sierto kanser. Sí. Manera kanser di pechu, por ehèmpel. Yes. Pasobra sigur si bo tin e parti genétika i e sensibilidat pa e hormona, bo tin tene masha kouteloso. Pero tin sierto tratamentunan na nivel hopi abou ku bo por duna tòg pa yuda, un pleister etsetera. Exactamente. Awor Dòkter Pieternella, un hende ku ta opera òf ku opera su rudia, kuantu tempu ta tuma pa su rekuperashon? E rekuperashon di un operashon di rudia tin diferente fase. Tin esun inmediatamente ku den sero pa seis dia, des bo bisa mesora inmediatamente ku bo kaba di operá, nan ta kuminsá ku terapia te ku seis dia ku ta un siman. Despues bo tin e siguiente fase ku ta e parti ku nan ta trata e doló. Pa si mi no ta era seis siman despues nos ta kuminsá ku e parti di mobilidat, anto den seis luna ongeveer nos por konsiderá di ku e tabata un operashon eksitoso i bo por rekuperá bo aktividatnan di dia a dia manera ta supos di ta. Sí, bo ta, sí, bo tin un bai siña kana di nobo, ku e apara, ku e protesis ku bo tin, bo tin un siña subi trapi bèk, landa bèk, tur e kos bo tin siña, anto ta tuma bo temporada di mas o menos seis luna pa bo yega einan. Sí, e ta un, e ta un programa ku bo ta sigui, anto nos tin grasias a Dios un sentro di revalidashon na Kòrsou ku Ku ta di SGR, Bon tambe por cierto. Ta yuda pa e parti ei. Y awor que nos tin tambe Curaçao International Clinic tambe awor cu tambe ta opera rudia no? Si opera. Rehabilitacion rehabilitacion no tin nada. Pero mi pero al menos esey ta un un pluspunt pa e hendenan cu tin cu warda asina tanto na CMC pa nan pone moda di opera rudia no? Si, pasobra dor cu e ta un un sala di operacion separa cu por concentra su mes mas riba e Ta bisa e tipo di operashonnan ei. Mi por bisa si, ku tempu mi tabata presidente di e Task Force di Salubridat, mi a pidi pa integrá e e sala di operashon ei den e totalidat di nos servisio hospitalario di Kòrsou. Pasobra mi a mira kon state of the art e kamber di operashon aki ta na Pain Clinic. Si, mi a mira el. Si, e tipo di operashon ei tin operashonnan hopi mas invasivo ku hende ta kere ku tin mas tantu posibilidat pa kosnan bai robes. Dus ta importante pa e lugá ku nan wòrdu hasi ta riba e standardsnan di mas altu ku ta posibel. Sí, no, mas dilanti nos lo bin pa, nos tin un par di kòmbersashon pendiente ku nan, mas dilanti nos lo bin pa pa mustra nos televidentenan tambe awor aki kon Pain Clinic a para bira Curaçao International Clinic, no? Nos ta pasa un rato atrobe pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiantenan televidente, un djis nos ta bai ku mas di e interesante tema aki. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. ke disfrutá di un bon biña kora Red Blend numero un di California pa mima mama kuné pa Moederdag, Leañez tin e. Na kompra di un bòter yena bo datonan bent'é den buzon i konkursá pa un regalo inolvidabel pa duna mamai, Apothic Rich and Smooth, mas ku un biña. Distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Hata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenet i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe, dies dos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema dicon tin tanto hende cu problemanan di rudia y nan huesonan. Esnan cu ta sintonisando nos den lat awe, nos invitadonan di honor ta Dòkter Yves Payo Schoop y Dòkter Arnu Arjuna. Arjuna, Arjuna, e nomber ta mucho sofisticado Arjuna Pieternella. No, pasobra mi a bisa mi ta mi pone dos so, so si mi pone tur esnan cu su mama cu su tata pone mi ta keda cla cu e programa awe a. Arjuna Pieternella, wega mi ta haci cune. Awel, nos tin un pregunta pasobra nos a papia di e parti di plasma cu Dòkter Schoop. Scope ta ta tine su práktika tambe na su konsultorio, pero promé ku nos papia kiko tur e pasonan ta, kiko tur esei ta enserá pa esnan ku ke sa kon e ta no dòkter, ku bo pèrmit di bo tambe no. Si bosnan mira mi programa bo mester sa ku semper den lati un ta kompañá mi no. Exactamente. Awel ku bosnan pèrmit pasobra televidente ta den sei aki, den sei aki mi tie. E ta mi ponche Caribe. Ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche Caribe. Di Leañez y Compañía Anónima, e ponche cu ta poncha tur ponche, ponche Caribe, esun cu ta domina Caribe mes mes, ta p'esey nos ta bisa yama ponche Caribe, Dòkter Payo, bo sa bebe mi ponche? Oye ki bebe con palabra, pero mi tin mi tin cu confesa Lupe cu mi tin un aña cu mi a stop di bebe alcohol, ke mende tin un tiki alcohol aden mi no por bebe. 10% so da. Mi sa 10% so. Ay. E 5% bai cune. E 5% bai cune mas cu ta cerveza of biña. No, no, no. Esta lamentabel, esta lamentabel. Mi a bira, mi a bira non-alcoholico. Bera, pasobra bo a bira cristiano. Exactamente. Ah. Bon, un cristian por bebe alcohol. Si. Ta bou di influencia no mester bai, pero ami a scohe. Meskos ku Miami den un proseso m'a bira pesketariano ku ta piská so mi ta kome, Berdad. nada otro, m'a bira tambe non Y alkohóliko. mariscos, piská y No, no, mariscos, no, tampoco. piská so. Piská so. Sí, mi tabata kome kreeft, mi ta stima kreeft, Sí. ta stima kalam, ami ta stima, Calamares, no, no, calamari ta camarones. mi por kome. So si ta si ta mi ta landa. Pero tur loke ta Camarones. gatia abou mi por kome Ah, mas. ok. Camarones ku tur esena. Nun di esnan mi por kome mas, no. Ah. Loke ta piská so. Mi a kaba di kumpra mi kilonan di mulá, Des ku mi tin crustáceos piská tampoco. tur dia. Pero dòkter, ta bo mes ta kushiná òf bo tin ta kushiná pa bo? Pasobra ta diferente manera bo tin No, ku mi hasié pa ta, bo mi ta, mi aburido. ta, mi ta soltero tambe. Ay, e ta soltero te E kos a kambia den mi bida ke mi ta, mi mes tin kushiná. Ah, pero Òf mi tin kome na kaya, si. Ami ta komprendé komo Si. laga e muhé bunita e bai, si. Bo ta tin un pòpchi di señora. Mi sa ke pasa ku bo, no? Un kaminda. Nos ta on air ke tu bai Lupe. Nos ta ke tu bai on air, ba, ba flip un kaminda. Ay, No, ora Dios ta manda bo bida, bo ta ña bo tin ku tuma desishonnan Ah, ku bia wel, drástiko, bon, wel, si. nos ta, eh, si, mi ta bay kai mas den dje ora aki, pero boso tur Ok. dos ta bendishoná, tur dos Amen, ta amen, bendishoná. amen, amen. Ami I sin abo problema, tambe. ami si Bo sa por bebe mi ponche? Ami si por bebe ponche, trankil, Si? sin un Te bebe clase pa mi, de Ori. Bo ta bay bebe, Ai, awel si, bo sa hoor. ya ku ta asina ke enton mi ta bay brinda ku boso na final, enton mi ta bay duna be na nomber di señor Angelino Leens, ku ta e propietario di Leens y Compañía Anónima, Amen. pa bo por haña moda di Amen. bebe y disfruta di nos. No, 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 dal bai, dal bai, paso. Sí, Ma mira ke ponche ta potente, A no kuminsa papia hoy. Bo ta kasá, soltero of felis, Dòkter Arjuna? Felis. Bo ta felis? Completamente felis. Ke mi ta kasá ni soltera. Ni sikiera e kachó ku ta ladra. Ay, dòkter, nan kita teribel televidente. Awel, televidente, manera bo mesa. Leañez tin tur tur su productonan den tur supermarketnan na Corsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia y hasta na Merca y Hulanda manera nos ta bisa semper nos Ponche Caribe ta domina mercado. Ponche Caribe di Leañez y Compañia Anonima. Y por cierto mi tin cu bisa bosnan no cu mi sa si bosnan dal un tag banda di saliña y no pero nos tin tambe The Busi Motors awor aki cu nos cu poco auto hopi potente. Nice. Abel, nos ta duna Dabuzi tambe bon bini pa ser tambe nos anunciante ora ki den nos programa y pasa tira un chens, un bista no, riba un chens, hopi bon gar Auto anda bunita, anda bunita, bunita auto no? anda bunita. Si. Abel, ban sigui awor aki cu e loke cu nos papia de plasma, dokter. Osea, bo por splica un tiki mas a nos televidente? Si. Wak, cu hende su sanger tin diferente componente, pero nos bisa e componentenan mayor ta e Celulanan kòrá, e celulanan blanku, anto ku e e likido. Right? Anto den e likido tin tur e otro stòfnan ku bo tin mester, tur e alimentonan ku bo tin mester pa tur parti tehido di bo organonan di bo kurpa. E sunan kòrá ta transportá e oksígeno, e ta hiba bèk e e kooldiokside pa e por saké afó, etsetera. E celula blankunan ta protehá bo kontra di infekshon. Pero bo tin e plaketasnan tambe aserka ku ta esunnan ku no tin kern, pero nan t'ei pa nan yuda bo den koagulashon di bo sanger. Bo hay un herida, nan ta e promé ku ta bin sera un nètwèrk pa e sanger no sigui kore, pa bo no keda sanger anto muri. E ta ser'el, despues di tempu e ta saka e faktornan di kresementu ku ta yuda e kueru krese bèk tambe. Right? Ke mende den e plaketasnan tin faktornan di kresementu. Durante ku e ta sirkulá den bo sanger, E ta e ta yega na e celulanan, pero e no ta haci masha cos. Y vooral den nos carnirnan e no ta yega. Eh, pasobra nan no tin hopi circulacion. Circulacion. Nan ta un ta un filtracion di likido tin cu ta lora den bo scarnirnan. Completamente hermetico será. Exactamente. Na momento. ku bo saka den su sanger, dor bo sentrifug'é den un mashin riba spitnan hopi haltu, e ta baha e selularnan kòrá abou ku e blankunan, e ta trese un lag di e plaketasnan, anto kaba e likido riba dje. Den e draimentu ya kaba al hopi di e plaketasnan ku no tin un nukleo a rebentá, anto bo ta haña ku faktor di kresementu ta bin liber den e plasma. Ora e plasma ku e plaketasnan e nivel ei bo ta kue, anto esei bo ta bai usa pa hinka bek kaminda e persona tin mester di dje pa e por regenerá E déficit e kantidat, e déficit ke tin, eksaktamente. E ta un proseso ku tuma ongeveer un dos ora di tempu pa bo hasi tur e fasenan ei. Bo ta pone un verdoving promé na e rudia pa bo por hink'é bek. Anto pa e tin un mion kontakt tempu di largu, en bes di hink'é komo líkido pa e por filtra bai, bo tin hink'é komo un gel. Dus bo ta hasiel un gel promé, anto bo tin hink'é komo un gel i e tempu di kontakto ta mas largu. So e mester un proseso di ocho siman pa e por ta kompleto den e proseso di formashon di un kartilago nobo. Dus despues di ocho siman e ta kompletá. Den e temporada ei e persona no mester bai hasi kosnan muchu pisá. Foral e promé siman e mester ta tin hopi sosiego un par di dia, di tres dianan. Pero e por kuminsá move hasi su kosnan normal. E ta evitá di karna trapi, evitá di kore, evitá di para muchu, etsetera, etsetera. Pa despues ocho siman si ta exitoso e tin alivio sigur pa un dos pa dos aña. Verdad, Lupe. Doctor ta haci e verdoving no, ke e Sí. no ta doloroso No, pa hende. no, Awor un e ta pregunta no, doloroso. seguro ta paga e tratamento aki? Lastimamente no, mi ta kere ku seguro ta ta a bisa ku no tin sufisiente evidensia, pero si bo wak klínikanan no renombrá na Merka ta hasiele, anto dus e evidensia t'ei i e pruebanan t'ei ta buska nan no ke busk'é, nan lo ta preferá paga Un operashon di rudia ku ta kosta por ta 15 mil, 20 mil, en bes di hasi esaki, min sa kon bin, pero en todo kaso e seguro no ta pag'é, lo siendo mes tin ku pag'é afei su saku. Lupe, bo ta permití mi hasi e katedrátiko na mi banda aki un pregunta? Sí. Kiko ta e kriterionan pa un hende por bini na remarke? Ya, obviamente seguro no ta kubri e, pero pa bo bisa di ku tòg lo mi tin gana di duna nan e posibilidat di e tratamentu aki. Sí, bon, fe ora nan tin e síntomanan, i nan tin e limitashon den nan parti sosial, ya esei ta un indikashon kaba. Pero e indikashon ta bira mas fuerte na momento ku nan a bisa ku nan no ke operá, òf tin kontraindikashon pa operá, òf nan mester warda muchu pa nan operá. Esei bo ta duna nan un alivio pa e tempu tussedor, si. Ya, ta hopi bon pa sa. Awor, kiko ta e prevalensia di e problemanan di wesu kompará di problemanan bijvoorbeeld di diabetes, preshon haltu i malesanan kardiovaskular, dòkter? E por ta mas ku lo bo por verwagt, no mas hopi mester ta spera. Sí, tin estudionan, tin estudionan hasí ku ta bisa, ta bisa mas sali bisa den programa ku nos ta neglishá e parti di wesunan pa motibu ku e ta e ta asina haltu rònt mundu I sigur dor di nos envehecimiento, kor bon tecnologia i conocemento di medicina ta bai asina rapido, ku ainda yònnan aki ta prende den tridimensional ku yen kos ku nos no ta conoce nunca, Lupe. Nan ta traha ku ku inteligencia artificial etcetera, dus nan ta gana hopi conocemento, esei ta pone ku nos ta bai yuda hende biba mas largu. I aparte ku nos tin nos blue zones nan na mundu kaminda hende ta bira mas bieu. Costa Rica mes tin. Si, tin. Si, Costa Rica tin un isla einan, un peninsula kaminda tin hende ta bira mas tantu sentenario ku un dje areanan di mundu. Pero e ta sinku nan ta. Anto bo ta mira ku tòg den tur pais tur a ta birando mas grandi. So nos ta bin ku tratamentunan. Of of investigashonnan pa deskubrí kos ta mas trempan di nos ta yuda laga na biba mas largu. I bo ta bai haña e tipo di problemanan aki mas tantu. E osteoporosis ku e e osteoartrosis ta muchu mas haltu na prevalensia kompará ku diabetis, kompará ku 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 hipertenshon, ku preshon haltu, ku problema di kolesteròl, ku problemanan kardiovaskular òf kardiako muchu mas haltu. Nos ta neglishando pasobra ainda nos no ta mira e nesesidat pa bai tackle, pero e tei si. Igual tur enfermedadnan aki ta multifactoral, anto un ta cay den otro, dus entre si bo tin problema di hipertension, bo tin problema di como diabetes of bo tin problema cardiaco tambe ta bay afecta bo wesonan di un manera of otro toch, paso henter e curpa mester ta den balance constantemente, dus. Si, un filosofia ta bisa cu tur e malesanan croniconan aki ta basa riba un inflamacion cronico ku bo tin den un sistema di mas grandi bo sistema sirkulatorio. Sirkulatorio. Den e parti di paden di bo di bo ardunan. Nos tin un endotelio, nos tin medio di endotelio ei ta ku un inflamashon króniko ku ta pone ku e funshonamentu ta kambia, anto bo ta yama ku diabetes, bo ta yama ku I hipertenshon. tur ta mará tambe na sobrepeso. Entonces nos ta bolbe bek riba Obesidad, trifecta. sí, obesidad. Kambio di estilo di bida ku ta enserá komementu, ban bisa bisiosnan i drumimentu bon. Sí, aktividatnan ku bo tin Semper ku lo. hasi. Awor tin otro un parti ku ta e parti di medisina natural, osea Kiko ta bosnan opinion riba esei? Pasobra ku ami ta haña ku tin kosnan ku medisina natural ta komplementá hopi bon ku medisina tradishonal, pasobra ku dòkternan mes di medisina tradishonal ta buska hopi bia yudansa den den dòkternan di medisina natural ta kos ku ami a opservá i ma sa di dje. Kiko dòkter Payo ta pensa riba dje? Bo sa, Lupe, mi a kaba di hasi un bishita serka un kolega di mi ku ta un dòkter ku a studia na universidat, mi ta un dòkter alopátiko, nos ta bisa. Pero el a studia medicina natural tambe. Entonces e ta un dokter complementario. Anto mi a caba di haña un conversacion, tene un conversacion amplio cu ne na Aruba, mi ta weekend na Aruba, of mi ta un par di dia na Aruba, mi a bai conversa cu ne. Pronto e ta bay manda mi un estudio, anto esaki ta, mi ta duna e fecha ora ki nos ta bay bin, ora e ta bin na Kòrsou, mi ta bin papia cu ne hunto cu bo den bo programa. E estudio a demostra cu na momento cu bo mester inclui e tratamentunan natural pa e diferente malesanan ku ta eksistí, bo gastunan di medisina ta bai baha. Ya, pasobra gastu di medisina no ta baha nunka. Nan ta subi, enton loke bo tin ku hasi ta prevení òf evitá pa nan subi eksponenshalmente. Pero e estudionan aki, mi ta wardando e data ke tin manda pa mi, e estudio pa mi, ku ta mustra ku e ta bai yuda baha e gastunan di medisina. E nos ta tin un minister Ku a kuminsá e kaminda di medisinanan alternativo ku tratamentunan tradishonal etsetera, pero e kos a para. Hopi jammer. E kos a para, hopi jammer, si. Hopi jammer, pasobra ku nos E minister a baha, anto e no por a sigui, pero esaki ta un estudio mi ta wardando riba dje, anto asina ku e drenta ku mi tine, ma mi ta kritiko riba dje, ma mi a saka e konklushonnan, mi ta bini den mi programa, ku esaki ta algu masha importante. I mi ta kere ku den futuro, gainan yòn ainda no ta inanan, Pero den futuro nan ta bai practica mas medicina complementario cu solamente medicina alopatico. Caminda nos ta prescribi so pa duna remedi sin manda nan bai usa un tiki yerba, sin manda nan seca e yu di defunto Dina Perez. Exactamente, exactamente. Cura di dje manera. Aki na Kòrsou nos tin Dòkter Kenneth van Eer, Rudolf de Wit, na Boneiru nos tin mi mes ruman hòmber José Reyes, tur ta den e parti di medisina natural. Anto loke ku hopi bia dòkternan tradishonal no tabata por a resolve un pashènt, nan manda nan seka nan. Ami por papia di dòkter di di Kenneth van Eer kon el a yuda e yu grandi di mi ku un tratamentu di vitamina C pero na kon ta bisa na infuus no? Ku loke ku den kuater luna di tempu nan no por a resolve pena. Chelation therapy. Ah, e nan por a resolve pero e dokter No, bisa a mi nan, tin, mi el a tin ku, mi resolve. tin ku konfesá tro, so ta bira manera un programa di konfeshon. Sí. Mi tin ku konfesá ku mi ta un dje medikonan òf e mediko na Kòrsou ku a referí pashènt tin bia na Dina Veres ku Sí. karta di Aha. referensia. Hopi Eh, bon. pa Dina Veres por a yuda nan pa mi ku sierto yerba i tabata trata mas muchanan ku problemanan di bichi. Ku no por a resolvé ku remedionan ku ami tabata preskribí i ta tin un kaso kaminda mi tin un testimonio masha fuerte mes di un señora ku no por a sali den estado ku Dina Veres a yud'é p'el a sali den estado. I durante su embaraso el a haña un derame di sanger den mi ofisina ku mi a kere el a pèrdè yu pero e milager a sigui i e yu t'ei. Amén, E yu tin amén. binti pico aña kaba ora aki. Pa bo mira, pa bo mira. Ta bisa ami si ta pensa ku nunka bo no mester subestimá otro persona. Ya, mi ta bisa. E mundo aki no ta mester ku Dios a traha un man sin ku dede ni un no ta igual. Tin hopi ramo den medisina ku ku ya ku nos no por subestimá pasobra ku nan ta nan ta funshoná. Pero anyhow mi tin ku gradisí bosnan inmensamente den honrá mi anochi ku bosnan presensia. Ègt mi tin sigur ku nos a duna un tremendo aporte na nos televidentenan riba e parti di rudia i di weso. Un ultimo pregunta so keda den laire mi ta kere puntra bosnan brevemente, so e tempo a kaba pero Mi ke puntra tòg brevemente, e asuntu di covid ei ku tur e inyekshonnan ku nan manda pa nos, e kos no ta tin ke ber ku ta afektá tambe nos wesunan? Ku tin hopi hende ta spera i nan brinka ku oki. E ta basta pregunta pa mi kolega. No, tur e studionan ku nos tin den Kowaki ta mustrando di ku no tin un kasualidat òf un korelashon direktamente entre covid ku algun di e komorbilidatnan ku nos ta bes ta mirando. Den Ku tur e inyekshonnan di Pfizer, ku tur e Moderna, ku tur e kosnan ei? Den e inyekshonnan, den e vakunanan di Pfizer ku Moderna, nan ta usando un teknologia ku yama mRNA. Cual no ta ni start un cadena di tipo inflamatorio ni tampoco un cadena di tipo infeccioso den e cuerpo humano. Loke tabata haci tabata duna e informacion necesario na e curpa mes pa e por combati e enfermedad. Dus e tabata un sistema basta novedoso cu Basicamente lo tabatin menos side effects y tur cos ta cana bon y ya si bini alguno semper den medicina nos tin cierto grey areas cu cierto persona manera doctor mester bisa 90% 95% den medicina ta hopi. Boso ta bisa asina pero Y mi ta bisa bo e vacuna a scapa hopi bida hopi bida el a scapa. Y tur remedi tin su side effects pero e side effects no a surpasa E e beneficionan cu el trece. E impacto cu tabata tin ta completamente notorio. E problema cu tin, y esey ta e discusionnan cu nos ta tene tur dia, ta cu e mester a worde usi den un fase rapido, si no e pandemia lo a causa hopi morto. No no por a dun'e e tempo di estudio cu ta tin mester. Nos no por a pasa den fase cuater di estudio. Exactamente, pa e por bin na un conclusion. Ya, mester a actua rapido. Y awor nos ta ainda den fase cuater aki. Exactamente. E problema di fase cuatro ta di cu nunca niun medicamento no ta sali for di dje, pero simplemente nos ta drenta den dje abruptamente. Ya. Pasobra ta hopi hopi ta dokternan a nivel internacional cu ta papia completamente opuesto di loke boso ta bisa. Pero esey ta bira un otro programa mas dilanti, un otro tenso. Nos tempo a caba. Pues masha masha danki un bia mas di a honra mi cu boso presencia cu ta bunita manera boso ta di paden y pafó. Y televidente asina cu nos yega anochi na final di e interesante programa aki. Un danki tambe a tur tur nos anunciantenan. Ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maravioso ekipo tékniko. Pero vooral na bo televidente ku a permití nos drenta un bia mas den e kalor di bo hogar òf di bo establesimentu komersial. Masha masha danki pa su felis anochi. Dios bendishoná bo i risibí un dushi sunchi di sabor kurasaleño, boneriano, rubiano, venezolano. Mua! Te despues riba bosnan den bòg di ki mua! Bo kèchi ka yo? Bo kèchi òf no? Te despues. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors a presenta De Frente cu Lupe.